Dagiti Proverbio Kapitulo 9. Binangon ni kinasirib ti balay na, ket nang ipatakder iti pito nga adigi a pagsaadan na. Nang parti iti animal a para iti padaya, nang templa iti arap, ket insagana na ti lamisaan. Imbaon na dagiti katulungan na ababbae iti kangatuan na disso iti ili amang ipakaammo. Umay kayo, da kayo nga ignorante. Ket kadagiti maag kinunana, umay kayo, kaninyo ti taroon ko, ket inuman nyo ti tinimplak nga arak. Bayan nyo ti bunggoy dagiti ignorante at tao, ket agbyag kayto. Surutan nyo ti dalan ti kinasirib. Nubabalawam tapno suruam ti tao, amang ipagarup at ibagina ti kasayaatan, mapabainan kalaeng. Nutubngaram ti dakas sa tao, masaktan kalaeng. Di mo babalawan tapno isurum ti tao amang ipagarup at ibagina ti kasayaatan. Kaguran na ka iti kasta nga aramidam. Ngem no tubngaram ti masirib, raumen na ka. Anyaman nga ibagam iti masirib, manayunan pa iti kinasirib na. Anyaman nga ibagam iti nalintag, mainayon iti ammuna. Tapno agbalin ka a masirib, umunapay nga agdaydayaw ka as ibubuteng iti apo. No ammom tinasantuan, adaan ka iti panakaawat. Paatidugan ti kinasirib ti panagbiag mo. No adaan ka iti kinasirib, sika ti aglakam iti imbag. Ket no laksidem ti kinasirib, sika ti agsagaba. Mayarig ti kinamaag iti babae a naariwawa. Awan ammuna, kenawan babain na. Agtugaw iti ridaw ti balay na, wenno iti kangatuan a lugar iti ili. Ket padagasen na dagiti aglabas a maringguran kadagiti aramid da. Kunana, sumrek kayo, dakay anengneng. Kunana iti maag. Nasamit ti tinakaw a danom, naimas ti tinakaw a tinapay. Saan nga mo dagiti ayaban na, amatay dagiti mapansadyay, a dagiti nakastreken, at dadan iti lubong dagiti natay.